Kata Allah, ya, di dalam madu itu terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. Perhatikan di sini, Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan obat untuk seluruh makhluk. Allah mengatakan obat untuk manusia. Jadi Allah kayak kerucutkan ke kita, ya. Saya ulangi, di dalamnya terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. Sesungguhnya Allah ingatkan di sini. Jangan luput dari penutupan ayat. Kata Allah SWT, sesungguhnya pada yang demikian itu, wahyu Tuhanmu kepada lebah, dan lebah-lebah yang mengambil saripati bunga, lebah-lebah yang kemudian mengeluarkan dari perutnya cairan-cairan madu, itu terdapat tanda-tanda kebesaran Tuhan bagi orang yang mau memikirkannya.